sudur Jharkhand disume te nujue kene, ondo 120 YouTube sensation re akine 120 akine kobita ko viral akana, ondo akine jagar ko YouTube re, social media re, Facebook re, sabin jaga re akine jagar ko pure viral chaba akana. Mindo inkan kobi, inkan sahityakar, akine jagar te kobita madhyom te ho kokin rasa rasike labu iri kua. En lekan hokin, man manating hokin, hirle dobro budi uli lagid te jordar korotali bu marai ka hirle Chaibasa tekin beta kana bujab lagid. Sir, bar podo kobita madhyom te ho ko rasai chito ako beni minga. Odisha Paloda re tising 21 tarik January English gorgoni lekate Nengoda re bun napama kana. Su bugi leka atkaro tana. Mendo bun napama kana. Aling Doboro Buduli desaole tiking paete jage Nengoda re bu seter beta akan ko, ale Jharkhand disum paete sabin ko nama sirma riya rasa ondo nogod sibil johar chalaw tana. Aling nintare ena mendo ling kami ling lele tana. Abu okonate nintae jumuri ked bue, rumpa ked bue, ando abu jibon riya rasa ema bue, ina bu kundeme kede. Jage tising nintare abu traditional music instrument ko mena, nen macha chetan re bu jogaw taete bu jagar re do thik ing atkariye. Ja dama dumang ko nintare bu jogaw ta. Okon pare bu abua dama dumang ko inang nimin bu sari keda, ena nintare bu jogaw ta. Nen stage chetan re bu jogaw ta. Okon pariya abua sara समाज हुदा रिया पहचान उनुरुम बई केने, एना को जगर तनी मितंग दो दोया कुंडेम ता, निया को का बड़ी। ओकोन जिनिस ते अबुआ हुदा रिया बुटा मेना, identity मेना, एना को बु कुंडेम ता। नेलेकन समय रे एना पूरे मान तिया दोरकारा। अलिंग पूरा जिलिंग का जगर के ते, अलिंग दो डोबरो बुड़ू लिंग, अलिंग हतु दो बरकुंडिया। अंडो चाईबासा ते सिंगी रकप्पा बालदा सेना होरा रे मेना। निंता हुजुइने ते पहली बार लिंग हुजुइने सो रास लिंग अटकर केडा। कि ओंजारे ते निंता जों लेंडेंग, कोंडेंग, बांडांग, कुचेंग, कामचा कुचेंग, एंकन होरा को लिंग नेल केडा। तो निना को एसु बुगेन काजी, अबु हो रिया काजी, अपिया दिसुम नेलके ते लेंडेंग कोंडेंग शब्देंग नाम उरे केडा, बांडांग कुचेंग नाम उरे केडा, कामचा कुचेंग नाम केडा। सेकोर बियुरेंग नाम केडा। अंडो निपाई नेले तना रुम्पे। शिवा देवगमे मिताई तना रुम्पे दो, अम्बड़ा कोचा रुम्पे रुम्पे जोवा एमे। एन्ते अम्बड़ा रिया मियन उड़ू उड़ू ते हुजू तना ची निंतारेंग कजीबुआ मेन्ते। लोलोआ ची सासा आरिल दो साबाडी गे अदाना। लोलोआ ची सासा आरिल दो साबाडी गे अदाना। हेबेना ची मोरोया जोजो अम्बड़ा दो जुमाडी गे अदाना। लारा ची हम्बला ससन दिरी दो, लारा ची हम्बला ससन दिरी दो, गोकेन तुलकेन को अदाना। लारा ची हम्बला ससन दिरी दो, गोकेन तुलकेन को अदाना। चोके ची हाकु सब उरुम दो, हाकु सब जोरा को गे अदाना। ᱨᱟᱯᱩᱰᱮ ᱪᱤ ᱵᱩᱜᱤᱱᱮ ᱪᱟᱴᱩ ᱫᱚ, ᱪᱟᱴᱩ ᱵᱟᱭ ᱠᱩᱝᱠᱮᱞ ᱠᱚᱜᱮ ᱟᱫᱟᱱᱟ᱾ ᱨᱟᱯᱩᱰᱮ ᱪᱤ ᱵᱩᱜᱤᱱᱮ ᱪᱟᱴᱩ ᱫᱚ, ᱪᱟᱴᱩ ᱵᱟᱭ ᱠᱩᱝᱠᱮᱞ ᱠᱚᱜᱮ ᱟᱫᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱲᱤᱭᱮ ᱪᱤ ᱵᱟᱱᱚ ᱫᱩᱢᱮᱝ ᱫᱚ, ᱫᱩᱢᱮᱝ ᱵᱟᱭ ᱢᱩᱪᱤ ᱜᱮ ᱟᱫᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱮ ᱡᱤᱞᱤᱧ ᱠᱟᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱮᱛᱮ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱟᱞᱮ ᱚᱣᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱧᱟ ᱠᱟᱠᱟ ᱨᱟᱢᱟᱭ ᱵᱤᱨᱩᱞᱤ ᱟᱨᱢᱤ ᱨᱮ ᱛᱟᱭᱠᱟ᱾ ᱛᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱟᱧᱟ ᱠᱟᱠᱟ ᱟᱨᱢᱤ ᱛᱮ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱵᱨᱤᱴᱤᱥ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱟᱞᱟ ᱱᱚᱠᱚᱨᱤ ᱨᱮ ᱫᱮᱥ ᱥᱮᱣᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱛᱟᱭᱠᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱛᱟᱧ ᱰᱚᱵᱨᱚ ᱵᱨᱤᱴᱤᱥ ᱠᱟᱞ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱭᱠᱮᱱᱟ ᱢᱤᱞᱤᱴᱟᱨᱤ ᱜᱮ ᱟᱧᱟ ᱠᱟᱠᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱧᱟ ᱠᱟᱠᱟ ᱨᱤᱴᱟᱭᱟᱨᱢᱮᱱᱴ ᱵᱟᱫ ᱨᱮ ᱟᱧ ᱟᱞᱮ ᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱟᱧᱚ ᱯᱚᱨᱚᱢᱯᱚᱨᱟᱧ ᱵᱟᱭᱮ ᱪᱮ ᱟᱧᱚᱧ ᱟᱨᱢᱤ ᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮᱧ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱞ ᱯᱟᱨᱤᱪᱷᱮ ᱠᱚᱫᱚᱧ ᱯᱟᱥ ᱠᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱦᱟᱨᱟ ᱨᱮ ᱡᱩᱠᱩᱡ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱠᱚᱢᱮᱭᱟᱱ ᱛᱮ ᱯᱷᱟᱭᱴᱟᱨ ᱫᱚ ᱠᱟᱧ ᱵᱟᱭᱮᱱᱮ᱾ ᱮᱱᱛᱮᱧ ᱩᱰᱩᱠ ᱮᱱᱮ, ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱫᱤᱥᱩᱢᱮᱢ ᱥᱮᱣᱟ ᱛᱮᱭᱟᱢ ᱥᱟᱱᱟᱝ ᱨᱮᱫᱚ ᱯᱷᱟᱭᱴᱟᱨ ᱵᱟᱭᱤᱱ ᱢᱮ, ᱥᱟᱱᱟᱜᱚᱢ ᱥᱮᱣᱟ ᱛᱮᱭᱟᱢ ᱥᱟᱱᱟᱝ ᱛᱟᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱨᱟᱭᱴᱟᱨ ᱵᱟᱭᱤᱱ ᱢᱮ᱾ ᱚᱠᱚᱱ ᱠᱚ ᱯᱷᱟᱭᱴᱟᱨ ᱠᱚ ᱵᱟᱭᱩᱣᱟ, ᱮᱱᱠᱚ ᱫᱚ ᱠᱟᱨᱜᱤᱞ ᱥᱮᱠᱴᱚᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚ ᱡᱟᱜᱟᱨᱤᱭᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱱ ᱠᱚ ᱯᱷᱟᱭᱴᱟᱨ ᱠᱚ ᱵᱟᱭᱩᱣᱟ, ᱮᱱᱠᱚ ᱫᱚ ᱠᱟᱨᱜᱤᱞ ᱥᱮᱠᱴᱚᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚ ᱡᱟᱜᱟᱨᱤᱭᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱱ ᱠᱚ ᱨᱟᱭᱴᱟᱨ ᱠᱚ ᱵᱟᱭᱩᱣᱟ, ᱨᱚᱵᱤᱱᱫᱨᱚᱱᱟᱛᱷ ᱴᱟᱭᱜᱚᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚ ᱡᱟᱜᱟᱨᱤᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱮᱥᱩ ᱥᱟᱱᱤᱝ ᱫᱤᱥᱩᱢᱮ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱞᱮᱱᱟ ᱮᱠ ᱫᱩ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱠᱤᱛᱟᱵ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱠᱚᱞᱤᱧ ᱚᱞᱮ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱪᱤ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱱᱟ ᱡᱮᱛᱱᱟ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱱᱮᱠᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱤᱝᱜᱟᱨ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱰᱟᱱᱥᱟᱨ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱰᱟᱭᱨᱮᱠᱴᱚᱨ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱵᱚ ᱮᱠ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ, ᱦᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ, ᱦᱚ ᱵᱷᱟᱥᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱨᱮᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚ ᱛᱮ ᱠᱟᱵᱚ ᱟᱭᱩᱢᱮ ᱛᱟᱱ ᱛᱟᱭᱠᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱚ ᱥᱩᱥᱩᱱ ᱵᱤᱭᱩᱨ ᱵᱟᱛᱟᱱ ᱛᱟᱭᱠᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱚᱰᱟᱨᱱ ᱴᱮᱠᱱᱳᱞᱚᱡᱤ ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮᱵᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱟ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱨᱮᱵᱚ ᱟᱭᱩᱢᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱴᱤᱵᱷᱤ ᱨᱮᱵᱚ ᱧᱮᱞᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱴᱮᱞᱤᱵᱷᱤᱡᱚᱱ ᱨᱮᱵᱚ ᱧᱮᱞᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱨᱮᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱵᱚ ᱟᱭᱩᱢᱮ ᱛᱟᱱᱟ᱾ Sobene te na do abu technology re bu boloyana. Ando abu technology rege tising abua script ko tising do bu chapaye tana. Jahan disum re mena bu riyo, abu Ho samaj riya pehchan bu baitiya ge bu uruye. Aling gota abua India ling honor tana. Assam ling haga ko neleka ge pure ge mena ko, 1 lakh te pure mena, inta riyo ko porob ponai tana. Abu leka ge ko jagare tana. Odisha riyo ne mena bu giya, Bengal riyo Midnapur district re sari ge pure ge mena bue. Ando Bangladesh riyo mena bue, Chhattisgarh riyo mena bue, ando Jharkhand riyo Kolhan riyo mena bue. Neko abu mie samaj ren ko jatiyen kiliyen ko tana bu. Hagana bu, hudana bu. Susun mena, durang mena, kaji mena, jagar mena, ekla mena, tahar mena, hatu mena, disum mena, ote mena, hasa mena, amingena bu, sapana bu, ruana bu, rakana bu. En disum re tising do bu jiden tane tenen hon jaiyon ko mena bu. Tising okon ko bu siayana. Huju ten hon jai ko lagi bugin hora bu paitiye tu. Abu nekin Surin babu tekin Chaibasa te nelekan uprum jumur kin eto ledete, akin ape sirme jong nelekan kuruduru ko kin ketana. Mi sirme bar sirme re do kale atkar leda, ne ape sirme re dole atkar keda. Ando bu nepel napam tana. Meniya ko, jawge nama nama jagar, dinge nama nama durang. Jawge nama nama jagar, dinge nama nama durang. Sarige jagar ko do ko jagare giya, sarige durang ko do ko durange giya. Jagar jagar te durang durang te, duku riyo, suku riyo, renge riyo, rabang riyo, jete riyo, lolo riyo, sasa tutken riyo ge, nen jin manwa jibon re do joka bano joka, tising nen rumpe jimur re do bu rahasa raske giya. Joka bano joka do bu rahasa raske giya. Nepelakan ko do bu napam giya, nepelakan ko do bu napam giya, beptakan ko do bu bapage giya, bapageakan ko do bu bepta giya, upurumakan ko do sange tero bu upuru giya. Abue daitwa mena kuring huju ten hon ko. bugin bugin sia etoa tukutia. Ando jetna ge abu kalakar ko actors ko na din bu bai tene. Ain pae te nen manche teng guari bu tene. Sabin enga apu, undi boya, misia baria, sabin bu ayum rasao lekan dureng ko bu baiye. Jukui kabu ayum rasao leka dena juku bu baron no na. Imin pure richit richit toklip no ge atkala ondo abu chitan re juku chundul mangal hobao leka do kabu baike ain guari tening abu samaj re uttante ain ninta te ondo sabin asirbad ondo espure tumana ing babu tana chi kala chetre tero, sangit chetre tero, abu sahitya riya bikas hoban tana. Okon samaj re sanagom banua, en huda do gojakana. Ina Hazari Prasad Dwivedi ji kajit re Hindi re, अंधकार है वहाँ जहाँ आदित्य नहीं है, अंधकार है वहाँ जहाँ आदित्य नहीं है, मुर्दा है वह समाज जहाँ साहित्य नहीं है। जो भरा नहीं बाहों से, जिसमें बहती हुई रसधार नहीं है, वह हृदय नहीं पत्थर है, जिसमें मातृभाषा का जनम अड़ंग का प्यार नहीं है। Nuba do intarge taina okon tare marsal banua. Nuba do intarge taina okon tare marsal banua. Gojakan huda do inage ko mita okon huda re sanagom banua. Ja chimin arsi rem nelen re arsi do pure kai sanang tima. Ja chimin arsi rem nelen rio arsi do pure kai sanang tima. Alang kalang nepel rio ain do pure in sanang tima. Alang kalang nepel rio ain do pure ge in sanang tima. Juar. Esu esu BTM.